60. Pole paha. Mis sa mul siis teinud oledki? Iiri muinasjuttudes mängisid. Ja Tsiirat lavastuses otsustav hetk. Juhan Liivi varjus mängisid. Aga see oli ikka tükk aega tagasi. Mina polnud siis veel 60 täis. Sina ammugi mitte. Pärast läksid ära kooli ja jäid kuidagi kaugeks. Teised teatrid ikka rääkisid, et tegid vahvaid rolle. Rakvere teater ja draamateater võtsid vaevaks uhkustada. Aga küll mul oli hea meel, kui jälle siia sattusid. Algul harvemini Eerika lavastuses Maakad, Ilse väikeses raas. Pänn komöödias Eesri avaneb Karoliina Amalias. Siis aga tulidki jälle minu rüppe ja nüüd ajab üks roll teist taga nii, et murra või jalg ära. Sa oled ikka tubli tüdruk, midagi pole öelda. Mis ma sulle siis soovin? Ikka hip hip hurra, mu kallis Terje. Sinu 100-aastane Ugala teater. Tervis klassikuid, Terje. Nii. Madam, see peaks teie maitsemeeli ergutama. Ta elagu, ta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja teine kord ta elagu, ta elagu. Ja kolmas kord ta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja 1000 kord ta elagu, ta elagu, ta elagu. Ja tema õnn see õitsegu, see õitsegu. Ja klaasid kokku kõlagu, nad kõlagu, nad kõlagu. Armas Ugala teater, minu armsad kolleegid, sellise südamliku õnnitluse eest. Mitu päeva mind oritakse, et pannakse sind istuma sinna sametooli. Aga õnneks oli meie toru etenduse pisut huvitavam tool. Niimoodi, ma tänan südamest Ugala teatrit, sest Ugala teater on mu teine kodu. Mu päris kodu on pisut kaugel siit Viimsis, nii et ütleme, praeguse elu ma ikka rohkem elan siin. Poole oma elust elan ma siin. Ja Ugala teater on nüüd väga hästi hoidnud. Ma tänan teid. Aitäh! Ja siis ma tänan loomulikult publikut, sest ilma teie, et ta ei oleks meil ju midagi teha. Ja Ugalas või Viljandis on ikka suurepärane publik. Alustame sellest, et ma tänan teid südamest, et te täna mind välja ei vilistanud, kui lasteaiasteenis lasteaiaõpetaja hullus ja ei saanud lava tagant minema. Sest teatris on sellised kolleegid, kes teevad selliseid üllatusi,
et hea, et ma infarkti ei saanud. Kas ma võin avalikustada? Ei või. Sinu oli. No jah, minu oli. Ma räägin teile ära, et mina ei jääks süüdi. Eks see pole minu süüdi. Meil on lasteaias seen, seal taga on nii öelda lapsed, noh, no, on, aga päriselt neid ei ole. Ja kui ma lähen vaatama väikeste Markus, siis äkki seal ongi Markus, kelle nimi on Martin Mill ja kes on seal stringides. Ja võrks... Ma ei vaata, mida sa teed siin? Tegemas seal kapi taga, natuke muusitsin. Aga noh, ma olin just šokis, aga läks edasi. No, ja siis loomulikult mul iga järgisel ei saabu ailikene oma kõnnitooliga kohal, et see oli ka üllatus. Nii et ma tänan teid publik, et kuna ma tean Ugala publikut juba läbi 10 aasta, ma ennem tegin 7 aastat vabakutselisena, nüüd 3 aastat nii et oma pere rüppes, siis ma tean, et te olete fantastiline publik. Ja südamlik publik, sest nii palju lausa anonüümseid lilli ja moosipurke ja kootud sokke ma ei ole kunagi lavale saanud. Aitäh teile ja ma loodan, et me kohtume Ugala teatriga teiega ikka edaspidi ja et need kohtumised oleksid sisukad ja hinge kasutavad. Et ma armastan teid, aitäh ja armastan teid kolleegid Ugala teater. Aitäh, kui ma arvan.